Bormar militeri hoba, Rekan Bahini hoba, Rekain hoba, ebong Arkan Bahini ho, iínottú háilla dáibo foribó. Hámaka dáiyore zaitoi. Kintu añárar bútore ektu problem asé bidai añárattú ektu somoi zadde no buzó. 23 tarík zibá giyé óiye, sóba óiye, alosona. Añí to ére bái, zibá sai ére, zattú de nila asé, nila hoiyé de na, ére to añí hono reason no diyé, gura gura fuain hodún nila ére ki reason deikkum. Student thík asé, student ére ziín añí dekílam, muloto añí ére dur sinta no gorí, añí ziyán education problem mani yián añí dóijji. Yián óilde añára Bangladecót táki ba zetodin eddin táki ba 1 gónta táki, ebong yián añárattú education forónnan kúb dorkar. Ar añára zodi ére mone goró, añára zette Bormattú 2017 salor mazé manúic aái zargói, in total 17,000 maiyafuain pregnancy farai, hámilala farai. Te hámilala zodi 17,000 manúic zodi hámilala faraile 17,000 fuain farai de no? Fuare. Te 17,000 fuain faraile bare ya zodi ya 6 bosór, already 8 bosór furar gái, 8 bosóror mazé zodi tuáñr zodi héndilla gorí hísab gorí dóile, in total, 1 mac hísab goríle hodún añára zonosongkya bari giyé goi. Te bari giyé de inottú hámaka zodi tuñí honó dóronor kissú gorí no faille, homos hom ére zedún 1 bosór táki ba 6 mac táki, education to hámaka, cíkka to oboicói dorkar. Te yián añí kúb guruttofurno mone goijjí, yiánoré kúb ekkán añí encourage goijjí, karon uánolla bóli cíkka sára honó ki nái, manúicor loron soron nái. Añára eníyo ocíkkitor bútore fori, kiyólla bóli añára to cótkora 10 óite 10 zon moto fore, Allah zane, 10 zon fore maybe ya, cóte cóte 10 zon gorí ba fore de endilla ekkán giya fair. Te ei hísabe óile añára aró 90 zon ocíkkito no ni. Ei hísabe buzá zaite yián cíkkalla bóli ziyán añáráre Borma óite Bormar mazé hás gorí to añáráre ziyán mani añára Rohingya zin asé, ine class 10 hoó de, 10 hoile mani ekkán beci mani fonná yián mone goríbo. Te 10 or fore to aró bout cómoi asé, degree asé, folana asé, bibinno dilla subject ókkol asé, honours asé, iín to añára no zani. Ek hísabe saile. Te añárar ére becibák añára ehón fúni de, mani añára zin 2017 manúic aiccé ítarattú, añár fua kala Bormar mazé 10, mani 10 class óiye, 10 class or forikká diyé de. Kintu 10 class or fore de aró bout fonná asé. Iín añárar Bormaye foitto no de. Ítara to 1982 añárattú zibá sairgán rights loi félaiye basic. Ére bútore fonnár rights loi félaiye. Te ya, Bormaye loi félaiye de hísabe zodi añára Bangladecor mazé así de, ére zodi añárar fuainnúnore homos hom zodi cíkkar zodi tuktak zodi alu dahait fari de gile, te añárar next generation zin ói aibo, ine kissú cíkkar bútore foille hámaka tarar ekkán future, tara decólla, nizor zatilla ham goitte mani ekkán bála uggwá neta óit fare. Endilla ekkán acá borosa to tarar só giya gan loi endilla ekkán añí kolpona goijjí. Ére wafes zaibolla, górot zaibolla, mani Arkanot ferot zaibolla. Tarfor endilla hono dóronor alosona, endilla hono dóronor hotábatta no. To oboicói górot zaibálla hono sair, fottíke to sair. Añáttu to Allah dile zin decór mazé zaga sompotti asé, hín loiyóre añí to solidde óite gile añár to azibon maincór baire haz goitto za no foribo. To añí tohón faile, ehón recently aijja faile haila zaiyum, kintu zaito no farir. Za mazé 30 bosór furai giyói. Tuáñra 91 aiccó de hollai? Añára, añí to 91 fori, añára to 91 gonar mazé. Añí to 96 faraiyí, kintu faraile to 28 bosór guzori giyói mani ar, to añí hoçé foriyum ar? 2017 foriyum ni? Na, na. Añára ede 90 goillé de no ni? Ó bái, 96 mani añára ede 90 goillé de no ni?